semnak Lairam nu bang duhdawt cia tu Lairam a fang niang pawl an ṭhangso nak ding tu sak thiam tu maw Lairam Tipi kan in leilun ram kip ah sumso fimthiamnak kan hlaw le kan hmuh suakmi ziang ding kip ah hi kan nu Lairam ram siseh. Maw Lairam na dam maw? Lairam na dam maw? Hmuh lo nak caan a sau i maw Lairam. Maw Lairam na dam maw? Lairam na dam maw? Maw dang dang na lung ni leng i lung ko ve. Khuakip, ramkip, vawlei tili ah khuasami kan Chin miphun hawidawt nulepa unau vialte hna tuzan caan ah Chin Broadcasting Network CBN in nan kut kan rak tlaih hna. Nan zapi tein nan dam cio hna lai tiah ruahchannak kan ngei. Tuzan caan ah hika ah biaruah in kan rak sawmmi hi Falam peng in CNLD aiawh in tukum Kawlram thimnak ah Falam peng aa zuam dingmi CNLD candidate Phine Hluttaw in aa zuam dingmi Pu No Than Kap ti a si. I tuzan caan ah kan biaruahnak hi a hramthok in a lai dongh tiang rak kan telpi u rak kan zoh hram u ti kha a hmasa bik ah van sawm ka van duh hna. I atu bantukin caan ṭha taktak tlanghra danpi in a lang lo pi in sihmanhsehlaw atu bantukin online in tlun biaruahnak caan ṭha kan hmuh caah le biaruah ding in cohlannak rak kan ngeihpiaktu hi ka kan pa Pu Nathan Kap cung zongah khan lunglawmhnak kan ngei ti kha van chim ka rak duh fawn. I tuzan kan biaruahnak hi a sau zong a sau khawh men sihmanhsehlaw a tawi khawh chung tein rawh khawh kha kan rak zuam te lai i biaruahnak chung zongah online in comment te zong khan biahal duhmi tete hna zong rak hol khawh a si ko. I sihmanhsehlaw biahalmi tete hna zong kha hika lei in kanmah timhciami biahalnak kan ngeihmi zong um caah khan hal ding hal lo ding hna kha kanmah nih kan rak zoh pah te lai i a zapi te i lehnak kan rak tuah khawh zongah khan leh awk a ṭha deuh dingmi tete hna kha leh khawh kan rak zuam te lai ti kha tuzan caan ah mipi a kan zohtu kan hawile hna sinah khan theihter hmasa zong kha ka rak duh fawn. Hi pakhatnak bik ah biaruahnak ah kan van lut hmasa ko lai i hika kan pu kan pa Pu No Than Kap na cung kan i lawm. I kan hmu khawh kan i tong khawh kan i lawm ti kha a van chim bet ka duh fawn. I kan biahalnak kha Lai holh Hakha holh in ka rak holh ko lai na tein khan hika kan pa nih khan cun Falam holh le Hakha holh zong kha cawhpa zong khan a si khawh tawk in khan a rak chim te lai ti zong kha van chim ka duh fawn. A si cun pakhatnak biahalnak ah kan lut colh hna lai i Kawlram chungah Chin party hi tampi kha a rak um i pahra leng kha a rak um ti kha theih a si i atu ah Chin party hna chungin a ngan deuh a pical deuh tiah kan ruahmi hna Chin National Democratic Party CNDP Pu Zo Zam nih a rak hruaimi cun Chin Progressive Party CPP atu ah kan rak sawmmi Pu No Than Kap nih a rak hruaimi cun Chin League for Democracy CLD Pu Ngai Sak nih a rak hruaimi kha a si i. I khana kha kan theih cia hna bantukin September thla ni 29 2018 kum 20 le kum 18 ah khan fonhnak lungtlinnak biahren agreement te kha rak thut a si ti kha thawngpang kan rak theihmi a si i i mah kong he pehtlai in khan Chin party pathum hna kha zeiruang bik ah dah an rak i fonh, mah a konglam te kha van kan chim ṭhan law ti kha a hmasa bik ah van hal kan duh i cu hnu ah zei bantuk chunmang hna dah an rak ngeih i zei bantuk A ruang bik cu ngeih ti kha van hal kan duh hmasa. Oh, na question na aw kha a fiang lem lo i ti. Zei kan ti hnga? A fiang cang maw? Okay. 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 Party pathum kan fonhnak a ruang bik cu 2010 ah Kawl Party USDP nih cozah an ser kum nga sung. 2015 in Kawl Party NLD nih cozah an ser. 2020 ahcun kanmah Lai party in cozah kan ser ah kan ram Chinram le kan miphun caah a ṭha cem lai tian kan ruah number one. Cun a pahnihnak ah Kawl party nih Chinram ah teinak an hmuh zungzal timi hi kan hmuh ning ah kanmah Chin miphun nih Lai party, Lai pa, Laimi nih Lai party ṭanpinak a tlawm tuk. Mah kha a miphun cheukhat nih cun Chin nih Chin party a ṭan lo ahcun Lai nih Lai party a ṭan lo ahcun Lai miphun cu zeitindah nan si tiin ken nautatnak tampi um. A tawinak i kan chim si le Chin in Chin party a ṭannak caan a thiam lo tikah me hmuhnak ah khan kan mualpho ngai. Ziang ruangah ti le Zakhain Zakhain party a ṭan, Kawl in Kawl party a ṭan, Shan in Shan party a ṭan. Zeicaah dah Chin nih Chin party nan ṭan lo? Zeicaah dah Chin ram ah Kawlram pumpi kan chim lo? Nanmah Chin party nih cozah nan dirh khawh lo timi kha biahalnak nganpi a chuak. Kawlram pumpi ah mu. Cu tikah kan Lai party nih party pathum kan um tikah mipi nih tha an kan pek tikah a famkim lonak a um. Kan me zong a kuai dih. Cucaah kan i fonh ahcun Chin cozah kan ser khawh lai ti kha kan chimmi si. A pathumnak ahcun kan policy hi CPP si zongah CLD si zongah CNDP si zongah kan ram le kan miphun ca kan timhmi hi zah 90 an i lo. Structure tlawmpal te an i bang lonak difference te um. Cucaah mah pathum ruangah khan mipi duh ning in kan i fonnak si a ruang bik cu. Si. A ṭha. I thazaang ṭhawng deuh seh. Rianṭuan kho deuh hna usih. I lungrual hna usih, ṭangṭi hna usih ti hmuitinhnak bik kha a si ko rua ti kha van fian a si rua ka ti. I pahnihnak biahalnak a man ko ko lai i atu kha hruaitu pathum party pathum pical hna i pathum van i fonh i rianṭuannak hmun a si tikah mi tampi hna mi cheukhat hna nih mah CNLD party cu luthum ngei maw luthum ngei a si ko ta tiin khin dohkalhnak bia zong kha tampi a chuak. I mah a chuakmi kha chim duhmi cu an i ṭhencheu ṭhan ko la, an lung a rual kho lai lo, hmunkhat ah rian an ṭuanṭi kho lai lo ti lunghrinhnak deuh khi a si ti kha hmuhmi a si tikah mah luthum ngei party ti i dohkalhnak bia ummi cungah khan zeitindah chimfianhnak na duhmi um maw? Luthum ngei party kan sinak hi kan lungrualnak a si cu. Fek tein kan i funtom ti a langhtermi cu lu pathum kan neih ruangah a si. Lu pakhat lawng um sehlaw party pakhat chungah dictatorship bantukin maw a kal khomi si. Lu pathum kan i fon tikah kanmah nih kan tuahmi kan dan le kalphung mu bylaw nih ki an kan tlawn hrem dih. Mi pakhat duh ning in kal khawh si ti lo. Kan thu kan decision tuahmi a dihlak in khat le khat maw consultation a um hnu ah kan i ceih ti hnu ah decision kan tuah tikah mi pakhat i bia a chahmi hna kan mi pathum bia lung lungsi ten mu kan dihlak i kan chahmi kha cu a fim, a ṭha, rei zong a dai. Cucaah lu pathum kan ngeih hi a ṭha tuk ka ti mi si. Le nu lei ah cun party dihlak hin lu pathum ngei, lu pali nei ti bantuk hi an uar ngai te lai ka ruah. A si. Lehnak na ngeihmi cungah a fiang ngai, a ṭha ngai. E chim duhmi cu lukhatnak cun luhnih cu a ṭha deuh timi biatlang kan ti lai cu. Mah kha na chim duhnak a si ko rua ka ti. A ṭha. A si ahcun biahalnak pathumnak kan lut ṭhan lai i NLD le USDP hna hi a bik in cun Kawlram ah khan cun party national level in a nganmi an si tikah kanmah Chinmi hna nih anmah hna hi kan dirpiak hna an si lo, kan ṭanpiak hna an si lo tiah na ruahnak na cun a ruang pawl hi zeidah an si? Cun CNLD hi ta Chin mipi hna nih zei ruang dah kan in dirpi hna awk a si timi kha a ruang kha van kan chim khawh lo. USDP a si ah, NLD a si ah, NUP a si ah, Kawl Party an si. Kawl Party hi an dihlak in 40 chuang an um. An dihlak in an timmi an policy le aim and object hi Lai Party he an i lo lo. A dang tuk. Cucaah Kawl Party cu a ho a zei party 40 cung 40 chuang ah 40 tlun a ummi Kawl Party ah NLD si zong ah USDP si zong ah na ṭan i na dirhkamhpi ahcun Kawl Party kha ṭhawng seh. Kum khua in an kan uk khawhnak ding zong kha fek seh ti bantuk khi a si. Kawl Party tha na pek ahcun Kawl Party a ṭhawng chin lai. Kawl nih an, an, an kan uk khawhnak zong kha sau deuh a si lai. Khattelei ah Kawl Party na ṭan ahcun ka ṭan ahcun kan Lai Party ka a der chin lengmang lai le keimah kanmah le kanmah i uk khawhnak khuakhan lairelnak kha cu a zor lai le zeihmanh Lai Party nih Lai miphun nih ti khawh kan ngei lai lo. A donghnak ah mah kha USDP hi NLD hi anmah le party in an ṭha tuk. Kawl caah a ṭha bak kan timi si. Asinain kei cu Kawl ka si lo. Nang cu Kawl na si lo. Chin cu Chin na si. Kawl cu Kawl a si. Kawl in Kawl party an ṭan bantukin kannih zong Lai party kan ṭan hi a sualnak um lo e. Lai party kan ṭan ruangah a sunnak pakhat man a um lo. Kan caah a ṭhami si. Asinain ram finkom ram pakhat kan um caah rian cu kan ṭuanṭi lai cu ta. Culo moi rian kan ṭuanṭi lai. Amah belte Kawl nih Kawl party ṭan seh, ṭhawng ngai in NLD zong tuah hna seh, Ciankhain zong tuah hna seh, Zakhain nih Zakhain party ṭhawng ngai in tuah seh, Chin in Kachin, Kachin in Kachin tuah seh, Shan in Shan. Mah ti khan ram finkom kan timi pi ṭhawng suh kha Genuine Federal Democratic country kan dir khawh lai ti kha kan hmuh ning si. Si. A fiang, a fiang tuk, a fiang ngai, a ṭha tuk. Kan i lawm. A changtu biahalnak ah kan kal ṭhan lai. I atu kum hi thimnak ah Falam peng ah atu lio i NLD lei in Chief Minister a kan ṭuanpiak lomi Pu Salai Le Luai ding khi a si. I mah tikah khin ka tei hrim lai ta zumhnak zeitluk in dah na ngeih. Macun Pu Lian Luai nak in khin ka ṭha deuh tiah naa ruahnak zei pawl dah an si timi kha rak kan chim law ka lawm ko. Mah biahalnak kha cu mipi sinin bialehnak um sehlaw ṭha deuh rua ka ti. Kei na ka hal ahcun keimah hi ka ṭha deuh ka ti ko la cu. Amah Pu Lian Luai na hal zongah mah te khan keimah ka cak deuh lai, ka ṭhawng deuh lai ti ko lai. Cucaah mah bia hi cu ka hmuh ning ah mipi nih decision tuah ko seh. Mipi sin khan mu bialehnak kha ra sehlaw a ṭha hnga ka ti. Si mah bialeh zong cu a ṭha. Natein ka tei lai tiah zumhnak na ngei ma? Zeitluk dah na ngeih? Ka tei lai tiah zumhnak cu kan party policy hi Chin miphun damnak dingah Chin miphun hrangah kan timhmi hi a ṭha tuk caah Chin mipi caah a si caah Chin party cu hram kam ni bunhnak hi Naypyidaw lei a si lo. Chin miphun, Chin mipi ah a si. Kan lu kan chiahmi cu 85% Christian a simi kan Pathian ah kan lu ah kan chia. Kan lu ah nipi rawl i Kawlbawi ahohmanh an um lo. Chin mipi cung i a phunmi a dirmi party Pathian a nungmi Pathian a kan sersiamtu Pathian a rinchanh a bochanmi party maw mah cun a timhmi kha Chin miphun damnak dingah a si caah mah hi mah bia hi kan tinhmi hi fian cikcek in mipi nih an theih hngal ahcun kan cak ko lai. Teinak kan hmuh ko lai. Ken ka si zong a haun si zong teinak kan hmuh bak ko lai. Si. Lehnak ṭha ngai a si. Mah zong kha. A si ahcun atu hi CNLD party he zeitluk in dah a chungtel mi hna rianṭuannak ah zeitluk in dah nan lung aa rual i pakhat le pakhat kan lakah zeitluk in dah hmuhthiamnak nan ngeih khawh? Cun hmailei caan ah khin asiloah atu nan rianṭuannak chungah khin buainak rualrem lonak khi a cang sual dingmi hna khi a um maw ti kha theih kan duh ngai. Cu hnu ah atu lio i Hakha a bik in Hakha le Falam i pehtlaihnak kan zoh tikah khin a hlat ngaimi khi a lo. Macun a ṭha tuk lo tiah kan ti khawh. Mah tikah mah Hakha le Falam karlak pehtlaihnak le rualremnak hi tah zeiti khin dah kan ser khawh lai, kan ṭhatter khawh deuh lai ti kha nangmah na ruahnak chim chih te law. A pakhatnak ah kanmah party sungah party dan felfai tein kan ser. Mah kan kalphung party bylaw kan ti la cu party constitution zong kan ti ko. Mah ning tein kan kal ruangah buainak ding um lo. Mah ning tein a kal lo mi an um ahcun mah ning tein action kan i lak. Cucaah hi party hi rawk rawk kho ding a si lo. Mi personal ti cun minung khat le khat cu kan duh ning zaza an i bang an i lo kho lo, an i bang khawh si lo. Amah belte kan party policy nih, kan party tinhmi nih, kan party bylaw nih a kan ṭawn hrem caah hi party hi a chiat bal lai lo tiah ka zumh zaza ka zumh. Cun Hakha le Falam karlak ah i i rem lonak asiloah maw i hmuhthiam lonak a um timi hi mi cheukhat nih a si lo le si lo. Cun tahchunhnak ah Northern Kap le Falam ah separate kan karlak ah khin i ṭhennak Northern Kap kan timi si Falam kan ti lo ti bantuk Northern Kap kan timi si CNLD kan timi si lo ti bantuk mah bia khan minung ti cu kupari tan le thu kan nei ko cu si lo maw? Northern Kap kha peng dang nih an dawt lo zongah a kan dawtu an um ko lai. Kan peng chung zongah daw lo tu an um ko lai. Ka chim duhmi cu mah bantuk policy kha a kheltu an um ruangah khat le pakhat kha mipi tam lak nih khin maw biatak an theih ti lo caah tikah cun zeitindah um tiah cun i hua ngai i daw lo ngai khi kan lo cu a taktak ah mah ti khin a si kan zum lo a si hrimhrim lai lo. Keimah zong Halkha Thlantlang lei a ka dawtu tam tuk an um ti ka thei. A ka huatu cu an um ko lai cu ta maw. Mah bantuk khan kan party zongah party leng lei zongah ṭha tein kan zoh tikah tahchunhnak ah Hakha ah CNL ti cu ṭhawng ngai um ko cu ta. Thantlang zong a um ko cu ta. Falam zong a um ko cu ta. Tedim zong a um ko cu ta. A zeidah buainak kan ngei kan ngei lo. A buai ti bantuk i an tuah lengmang mi khi cu so destructive element kan ti lai maw, so divisive ka ti. Mah kha cu a ṭha lo ka ti. Anmah ruangah khan Hakha le Thantlang le Falam hi kan i ṭhen bal lai lo. Kan i daw chin lengmang lai. A dika cu a biapi cem cu i dawt lonak ding lei maw? Tahchunhnak ah Hakha le Thantlang i upa hna maw kan pa hna khi Falam lei nih personal attack ti bantuk, character assassination ti bantuk tuah peng selaw Hakha Thantlang lei nih an duh bak lai lo. Mah bantukin kan tlin zong a tlin lo zongah Hakha Thantlang lei nih a van si zongah Falam pa a simi Nothan Kap a si ah a an si ah Kuzalei tam si ah a ho si na character assassination ti bantuk, personal attack ti bantuk an tuah peng ahcun i dawtnak kha a zor kho mi si. Mah bantuk a um ti lo ahcun tuhlan bantuk hi kan i daw ko lai. Keimah personal view taktak ahcun tahchunhnak ah high school ka kal lio zongah Aka ka thian an dihlak ah za 90 hi Hakha lawng te an si. Maw tiah cun naka Pu Tha Kung Pu zo si Wan Chin Wan Chi cun Pu Tha Kung te hna cun dak Pu Chit Thui ti te hna khi ke i daw tuk unau bantuk kan si. Pu Thla Kio ti bantuk. Ka chim duhmi cu i daw ngai te mi kha i dawt lonak ding in thu a um zongah mah kha meisa tidai hi kan mi bantuk hi kan mi zokzok a hau. Mah kha ti ṭhan lengmang ding a cun mifim milung fim nih cun an khuaruahnak hi an thleng tawn. Mihrut nih an khuaruahnak an thleng bal lo ti proverbs a ka pong. Mi pakhat khua ruat cangmi Chin mipi hrangah rian ka ṭuan lai ti tu pa nih cun hlan lei a khuaruahnak a catialmi si zongah a thlak thleng kho cu si lo mei? Mah kha a tlak thleng kho mi kha a thlak thleng kho lo ti bantukin accuse na tuah ahcun mah kha thil ṭha chuah bal lai lo. Tahchunhnak ah tu hlan ah Lai ṭong ka ti lai, Lai zo holh ka ti lai ma, mah kha promote ka duh ngai. Tuna Lai holh ka vun hmuh tikah kan ṭong khi linguist hna nih an hmuh ning ahcun za ah 80 lai an i lo tikah khan kha Lai holh extreme tuk far tuk in Lai zo holh extreme tuk kan kal nakin silo mei ani a bangnak te kha lakin ṭong pakhat bangin hmuh khawh selaw maw ṭong lian tuk holh ṭha tuk Lai ṭong Lai holh kan ngei khawh hnga timi kha ka hmuh ning si ka hmuh ning kha ka thlak tawn. Tena le nu na ka hal men lai dah ka ti. Khualipi ṭhial a tum lai wan ci suk a ti bantuk te hna kha cu ngakchia bia si cu. Wan ci suk ka si zong a tamara ka si zong wan ci suk ke thlen khawh zong si lo. Thlen tu hau nak zong ka hmu lo. Zecaah Hakha le Falam ti bantuk cu i hnaih te si cang cu. Kan fale kal ahcun tua i khokhat an i tlawm ti lai ti kha ka hmuh ning si. Cucaah hlan lei i kan hmuhnak a bit lio i kan concept kan ti ding maw embrace kan tuahmi kha caan a caan a kal tikah khan an i thleng kho ti kha kan hmuh khawh hau. Cucaah Hakha Falam i funtomnak zong hi a ṭha chin lengmang lai. A ṭhat lonak ding lei in a tuah tawn um ahcun kan dihlak in kan ral ah kan chiah awk hau. Zecaah a dinak ah i ṭhen kho ding kan si lo. Kan thisen nan i zawm dih. A lunglawm tu an um, Kawl an um, Vai an um, hnam dang kha an lawm kho. A kanmah le Laimi lai cu i tuk len ding si lo. Kan i tuk zong ah, kan i huat zong ah, kan i sual zong ah enough is enough ti kha kan kan theih a hau tin ka ruah. Si mah lehnak na tuahmi kha a fiang ngai, a ṭha ngai tiah ka ruah. Si mah a pehpar in khan atu lio hrawng cu Hakha Thantlang a bik in ti Hakha Thantlang peng hnih chungah hin khuapi he khuate he tam deuh kha cu CNLD kha cu CNLD kong hi ceih a si. Cun nangmah kong kha ceih taktak kha a si. I CNLD party cu No Than Kap party pe a si cu. A duh paoh in a tuah khawhmi, a dirpi khawhmi party bantuk a si timi zong khi ceihphai khi a um. Cu hnu atu na rak chimmi mah Laizo holh, Falam holh mu mah holh kong he pehtlai zong in khan promote zong kha na rak tuah timi kha a ummi kha a si ko. I official language zong ah hin tah tuah a timh ti bantuk. Macun capital city Hakha zong khi Falam ah khualipi zong he a ṭhial lai timi kong te hna ka chimnak tampi um tikah khan mah pahnih kong he pehtlai in mah comment kha kha zeitindah na ruah dan a si, zeitindah leh na duh timi kha kan chim kha ṭhan law. Mitu ka bia lehnak ah khan a cheu cu um cang rua ka ti. Asinain kan chim ṭhan lai. A hmasa deuh ah na halmi na ka halmi mu CNLD hi lu pathum an ngeih an ti ṭung. Lu pathum a si ahcun keimah mi pakhat Pu Ngai Sak a si zongah Pu Zozam a si zong Pu No Than Kap a si zongah mah pakhat nawl in a kal kho lo ti cu a fiang tuk cangmi si cu. Salome plural executive kan ti le pathum hin power i i bang tein kan ti hnu ahcun cun central ah CEC ti mi kan um fawn cu mi 39 kanmah decision a kalmi kha No Than Kap nih monopoly zeitindah a duh duh tuah khawh si lo lak ser khawh zong si lo mah kha ngakchia bia ka ti lai cu cu si hi party hi one man show ti bantukin NLD ah Lawsuh nih cun thu atu du na tuah khawh men lai a A tuah khol khol lo cu ka thei lo. USDP ah U Tan Thi asiloah U Tu Ra Sui Man asi U Ting Sing nih mi pakhat nih an ti kho men lai. Asinain CNLD mah bantuk si lo. Mah bantuk one man show kha kan duh lo caah lu pathum kan ngeihnak can si. Cun a pahnihnak ah tu hlan sin 2012 ah propose ka tuah. Ka tuahmi cu Chin nih hin common language a si lo zongah common official language kan ngeih a hau e. Tahchunhnak ah chim ko seh law tunah Chin party kan ti. Kan ṭhutṭi i kan record kha kawl in kan ṭial dih cu a si kho lo cu. Ka duh ning ahcun Lai holh a si zongah, Lai zo a si zongah, Mizo a si zongah, Chu a si zongah, Khumi a si zongah pakhat khat cu kan thim a hau e ka timi si. Asinain keimah in in-depth study ka tuah i a ṭha cem kha cu Lai plus Zo, Lai ah kha cun Lai ṭong, Lai holh, Lai dihlak kan tel. Cu sin Zava, Zopau, Mizo ṭong an dihlak ka tel. Lai Zo timi kan ti ahhin a ṭha hnga maw tiin kan ti si. Mipi lei nih Kawl holh kan ti ahcun a chiah an piah tikah Vuanci chung lei nih Maw a Falam holh kha Northern Kam nih common language siseh ti khan a liklak kan ti takah mi nih kan misunderstanding kha a chuak ti mi si. Taktak ahcun tu zongah ka hmuh ning cu mah kha si. Lai holh a si zongah, Mizo holh a si zongah, Chu a si zongah, Khumi a si zongah, Chu a si. Pakhat kha cu kan neih bak a hau. Ka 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 kal ning a si. Mah zawn ah ka chim ka duhmi cu Kawl in uktu hna nih common language asiloah official language Chin nih kan neih duh an duh lo tuk ruang a si. Duh selaw kum 40 kum 50 hi official language selaw common language an ser khawh cang la tiah ka ruah. Tahchunhnak ah Kawl holh cawn dingin sikul dihlak ah Chin state ah maw Kachin state Asian state ah mipi duh ning duhnak kha an al bal lo. Mah hi pi thei pi ngai hi wanci ṭhan ah an ti le nipi ro hi lo zankong nih an piah ṭhan le an piah ṭhan mi kha kan cawn dih ko. A thiam lo hohmanh kan um lo. Kan thiam dih. A sau tikah kum 20 30 40 50 tiah cu common language cu Myanmar bia Kawl holh si. Mah bantuk khan education department pi ngai hi wanci ṭhan ah nipi daw nih hin kha Lai holh bak hi school dihlak ah cawm ding tiin hun piah ṭhan so aho nih dah ka duh lo ti kho lai i Lai zong zong ti selan ti kho ho man nih kan kan hnial ko lai lo mah bantuk chu zong si khe zo kan hnial ko lai lo kum thum kum li kum nga kum ruk su a kan mah pengtlang holh a si lo a an mah pengtlang holh si kan buai men lai asina compulsory Eruke kha curriculum ah mai si an ti ahcun kan cawn dih lai kan thiam dih lai kan thiam duh hnu cun mah kha problem si ti lo. Lai holh a si lo ah holh pakhat khat Chin hna nih holh pakhat cu official language cu a chuak cang ding mi si. Amah belte anmah nih divide and rule policy ah khan kan ṭong an i lo lomi tlang khat le tlang khat an i lo lonak hrin khat le hrin khat kan i duh kan i hmuh thiam lonak kha exploit an tuah le an kan divide dih le tu dinhmun kan dirnak san si ti ka ka hmuh ning si ko. Si. Um, mah kong na van chimmi hna kha uh, tampi na khen ka ti. An ṭha ngai. E nangmah pumpak in na rak chuahpimi mah uh, tlang holh kong he pehtlai in a zei holh dah kan hman awk a si timi zong kha kan rak hmuh bal. I cheukhat cu a lung a tlingmi an um lai i cheukhat kha cu a lungtling lomi cu an um ve ṭhiṭhiam lai i ti. I atu na rak chimmi hna kha tampi a ṭha ka ti. I atu kha na van focus na van chim deuhmi hna kha holh lei deuh kha van si i zeilo khuapi capital city kong he pehtlai khan tah tlawmpal te van behchan na duhmi maw? Capital city hi 65 into a rau cang te 75 85 95 2005 kum 30 40 a si cangmi Hakha kha thial thial ṭhan hau lo. A bik in Falam in Hakha ah a ṭhial kan ti zongah a si zong a si lo zongah Falam le Hakha cu i naih te si. Lam lam lamzin kha ṭha te kan tuah cun khi khua kha a karh chin lengmang la le khua khat ah kan si te lai. Cucaah mah hi biatana chiah ding si lo. Buainak a i hmuh thiam lo na chiah ding si lo. Ṭhial hau zong si lo. Mu a hmun le a ram zong kha taktak ah Hakha a ṭha deuh. Silomei a khuaram geographical location ka kan zoh ahcun mah kha sining kan accept ding si ko ka ti. Silo maw? Tu hnu ah khan ni thial ding thial lam ti ti bia hi cu a yang kan ti ding Japan ral liu bia si e tuchan e 21st century cun mah kha si ti lo. Cun keimah nih hin ṭial ka duh on ti zongah zeitin na ka ṭial khawh lai? Power a um chung lo. Tamara zong nih ṭial khawh si lo. Mipi nih kan duh lo cun ti khawh si lo. Mah nih i hal len ah i huatnak ding kha cu a kan phil dih maw? A ṭhan khur ah kan thum cang a ṭha ding ka ruah. A ṭha tuk, a ṭha. Si, a dang ah kan van pet lai i biahalnak dang ah. Atu lio CNLD cawlcanghnak tete kan zoh tikah khi a van zoh tikah khin a van ruahdamhmi cu zatuak in 70 70% a leng hrawng cu CNLD nih atu hi teinak hi a hmu ko hnga lo maw ti kha Chin ramkulh ah ti. Makha tuan khi a si i i CNLD nih hin Chin state chungah teinak khi hei hmu law cozah hi nan ser kho lai maw? Cun Chief Minister hi tah ṭuan khawhnak ding a lam nan ngei maw? A lam a um maw ti kha zaangfah tein nan kan let phan ta law. Chief Minister kan ṭuan khawh cun cozah kan ser khawh tinak a si le mu pakhat si ko. Chief Minister nih a cabinet minister kha a duh ning tein a form caah i Chin party nih i thimnak in kan hmuh khawhmi cu myone pakhat ah pahnih pahnih in myone pakua cun 18 kan si. 18 chungah majority kan hmuh kan zum. 13 ko. 13 kan dihlak kha cu ralkap he 24 kan si. 24 a cheu cu 12 an si. 2015 ah NLD nih 11 an hmuh. ZCD in pahnih kha an sawm le 13 an si tikah cozah an form khawh. Mah bantuk kha kan nih kha mu 13 tlinnak kan tlin khawhnak lam a um ahcun government kan form khawh ko. Asin pin he cozah kan form kho ye ti kha a fiang tuk mi si. Micheu nih an chimmi cu pungmah Kawl holh in ka mang la mu. Pungmah nih chau ti dah cun tamara nih Pi Thawng Su tamara nih Wanci Chuk kha a thim lai i Pi Thawng Su ah NLD si zong ah Chian Kai si zong ah mu Kawl party nganpi khan central ah tamara a ti ahcun nanmah kha Chin party kha Wanci Chuk ah chiah lem lai cozah nan dir khawh lo lai timi bia um. Mah zawn ah kan chim kan duhmi cu central ah hin tu a kal ning ahcun detail a kal kha zar a sau tuk lai caah tu a kal ning ahcun maw political landscape kan zoh tikah cun aho party hmanh nih cozah an dir khawh lai lo. Single party nih cozah an form kha lai lo. An form khawh lo le cangka Chin party zong nih hin voice kan ngei tuk lai ti kha theih a hau. Zecaah tuna CNLD nih mipi nih an kan thim ahcun Chin state in tamra asiloah central ah a thim khotu lakah mi 21 kan tel kho. Pitu Hluttaw ah pakua, Amyotha ah 12, cun Makui ah pathum kan um, Sagaing ah pali, 28 kan um. Mah bantuk khan Kachin ah an um. Kan dihlak in kan tuat tikah 207 lawng kan si lo. 250, 300 deng kha Taingyintha MP kan si khawh. Mipi nih an kan thim ahcun ka tinak bia mu. An kan thim ahcun 2021, 2028 government, central government a form tu ding ah hin tlangpar ni tlangcung mi kha kingmaker kan si kan si bak lai. Kan si tikah cun kan duh ning in kha NLD in tamara tin kho ding in kan bawmh lai. Jen kan hi zong kan bawmh lai, tlangsang kan bawmh lai. Aho an si zong ama Kawlpa, Kawlpa te ngan mi sungin. Cu tikah conditional a si hau. Mah cu Chin state ah kanmah nih mipi nih an kan chim caah Chin party hin Wanchichuk nan kan pek a hau. Kachin ah Kachin party, Sian ah Sian, Zakhain zai ti kan kal kan tim. Cucaah tuna ah central ah kan duh ning ten president tamara a si khawh ahcun mah pa nih pumah nih chau tit ning in a chiahmi Wanchichuk kha cu Chin party a si kho ve. A si kho lo na ding upadi pakhat hmanh a um lo. Cun pumah nih chau tit ah kan fian tha te kan zoh tikah pumah nih chau tit ah Bahu tamara khan amah party lawng kha Wanchichuk khan seh ti a um lo. Tamara nih a chiah khawh ti lawng si. Mah zawn ah khan a chimtu an um. NLD a si ahcun NLD cen kai an i fon lai i ralkap he ma ba mah kha cu guesswork kan ti lai cu. E phikha di si to ti si tikah chim hau lem lai lo. Si. A fiang ngai. I cozah sernak MP ṭuannak cu kanmah mipi hna kanmah Chinmi hna kut chungah um i amah cungah a hngat ve ko timi kha a lang bik rua ti kha a si i a ṭha. Atu kan rak chimmi hna kha party le mah background deuh kong deuh kha an si hna i atu cu nangmah pumpak lei ah biahalnak kha kan van in tuah lai. I nangmah kha atu hi Chief Minister khi Chinram ah Chin ramkulh ah hei ṭuan khawh law zeidah ṭuan chuah na duhmi hna an si? Zeidah thlen na duhmi hna an si? I mah van na van chim duh hna cu leng ah khan atu lio a cangmi current issue pakhat a simi cu Palewa issue hi a si ti. Tahchunhnak ah Palewa issue hna tah zeitindah nang cu Chief Minister va si law zeitindah na tawlrel hnga timi kha na van kan chim khawh hnga maw? Na halmi pahnih si rua ka ti. Kan Chinpi nih ah pakhatnak ahcun kan ram Chin state ah hin Chin party cozah a dir zong ah tu kan paisa me hi a dihlak in a tam tuk. Mo NLD cozah hin 2019 le kum song tu kum mo kum thong ni le hleikua le kum nong kum thong ni kum kuli kan hmuhmi lawng hi US dollar 7 175 170 million tuk a si. Mah kha tam tuk. Khi paisa a tam zeitluk paisa tam zongah a cozah nih a tawlreltu nih paisa mipi si nih a semtu nih mo clean government, good governance a um lo ahcun thianghlim te cozah si lo ahcun corruption a tam tuk ahcun zeihmanh a si lai lo tiah ka ruah kan hmuh ning si. Lam kan cawh lai, lei kan tuah lai, Amah belte fur pakhat a hun ti kum khat ah kha lei kha a rawk dih, kha lampi kha a rawk dih, leibek a si dih ti bantuk a si ahcun mah kha cozah ṭha ah kan chiah kho lai lo. Tun ah lampi tam tuk kan hmuh asinain kaṭia sin in si maw, ciokhin a si, sin a si maw ti zong kha kan hmu lo. Mah kha cu ka soiselmi si lo, mipi nih an thei deuh lai. Ka simmi cu fiantuk kan hmuhmi cu tahchunhnak ah Cozah rianṭuan duhmi nih mi pakhat nih khin fiante i kan theihmi ahcun tahchunhnak ah Wansui Sama ti bantuk man Cawngshama ti bantuk Cawngsa ti bantuk an sio tikah khin mi pakhat ah a cheu nih cun ting khra ka pek ting kul ka pek ting kul ruang nga pek ting sawm thum ting sawm nih ting sawm ka pek ti bantuk khi a tam ngai. Mah bantuk kha si ding a si lo. Mah kha corruption si cu. Cucaah Chief Minister sining law, from bottom to top, we have to root out this corruption, poisonous corruption si. Imi poisonous corruption hi from bottom to top root out kan tuah lo ahcun a dihlak i kan thianfai lo ahcun zeitluk in paisa Chin ram ah run ra hmanh sehlaw kan ram hi a ṭha bal lai lo. Lampi cu kan tuah ko lai, lei cu kan tuah ko lai. Silo me tuah ding tampi um ko lai nain sau daihmi a ṭha ngaimi kum 20 kum 30 kan fate san tiang i a daihmi rian kha kan ṭuan kho bal lai lo ti ka hmuh ning si. Ka development ah mu mah kha bia mah kong ka chim selaw a tam tuk le a pahnihnak ah cun hnamdamnak ka ti lengmang mi hi tuna cun hnamdamnak timi cu kan ca hi curriculum a tel lo cu cawng a pin phet ah zirkon ti mula dan tang li ah ti mah kha tang curriculum a um ding in theitawk kan zuam lai. Kan ti khawh mi a um, kan ti khawh lo mi a um. Mu cu si kan ti khawh mi chung kha cu tang li zong si zong ah tang sarih tiang si zong ah tang hra tiang si zong na Chin party nih hin cozah kan ser khawh bak ahcun a hram kan thok lai i kan ti khawh lomi kha cu next government nih a zul a sunzom ding ti kha kan policy si. A dihlak kan tuah khawh lai kan ti nemmam lo, asinain a hram cu kan thok bak lai kan ti. Cusin a pathumnak ah tahchunnak ah Laimi ah Chinram ah wanṭhan hna khi tunah piahtana kan ngei ngai cu cawng sa mah te hna khi Kalmiu le Mongzua Sakai Mandalay nen rami an tam tuk. Kum hnih a dih le cangka an ṭin dih an ra an ra ṭhin lo khuan an lak so Cucaah Kawlte hna hi an ṭhalo kan ti lo. A si khawh chungin kanmah Laimi cathiammi BAM tam tuk kan um. Mah kha replace a sa kan ṭhuh lai. Mah kongah နေဖက်တွန်ထန်ခန်ထရီကချင်းပြည်နယ်ကုချုံအုံပြည်နယ်ဆုံအမောတိုင်းဒေသဆရာအုံမဆလောဝန်ထန်ခန်ရီခါဘဟုအဘဟုအတိုင်ဒီတမ်တုကအုံဖွန်မခါဟိဟိနိုင်နိုင်ကန်တူအစွန်ကန်တူအခေါမီတမ်တုကအုံတီကန်အေမဇာအန်ဒီလကင်ကန်ခဲန်ကိုမဲလိုက်လောအစီနာတေဟင် 60% 80% ကကျိုကန်လိုက်မီနီကန်လိုက်ရမ်တေအာတူအထခေါနာစာဇောရရီယန်တွန်မီကန်ချေလိုက်တီမီကန် policy စီမလေးယအတိပင်ရလေးယခန်မောအာဌာနချေခတ်ကကျိုကန်လိုက်မီအုံလောအစွန်မဘန်တုကစီ exception စီတာစခိုင်ဇောင်းစေလိုက်စီယန်ဇောင်းစေလိုက်ကိုဇောင်းလိုက်စတာတေမခါဇောကန်ရီယန်တွန်ဒူမီကန်တင်ကန်လေရမ် kan pu parau kan pu parau le ram kal ning zong hi a si kho lo kan ti. Tuna 2012 ha 2017 ah nu paning ah cun vacant fallow virgin land law timi khi na thei ti ko lai ka te. Mi luat mi zai mah ning te cun Laimi nih ram kan ngei ti lo. An nih hmuh ning ah cun kum hnih a pehpeh in na tuah lo ahcun khakha mi luat mi zai a si an kan ti cu. Mah si cun khuate le cun ram kan ngei dih. Pilro kan ti, tukram kan ti, lo tukram kan ti. Cucu tahchunnak ah zong te khua cun pil pahra kan ngei cu. Kum hnih kan ṭuan lo, kum ra hnu ah kan kal ṭhan cu. Kha mi luan mi zai si dih, mah kha million te million nih Tuluk nih Kala nih Kawl hna nih lei selaw kanmah lila kha kan Chin ram ah mikhual kan si lai. A luk tama rianṭuantu sawsawh kan si ta kan ṭih tuk. Mah kong ah khan a si khawh chungin kan pupa kan Chin Act a si zongah kanmah nih pupa zulin phung zulin upadi ser kan tim lai. Kan ser khawh sung kan ser lai, kan ser khawh lomi zong um lai. Amah belte mah zawn ahcun kanmah Chin lawng si loin Shan, Kachin, Kaya, Karen, Mon, zakin kan dihlak in kan i funtom lai caah kan om min bak lai ti kan ruahmi si. Ti. Cucaah tuah ding hi a tam ngai. Cun chim selaw caan sau tuk a dih lai caah mah ka si. Cun na, na, na ka halmi pakhat Paletwa kong ah cun Paletwa hin tuanbia khami Napoleon sakapung a um le Kawlholh ka chim lai mu. A pi tin chin di mai me chin pi pi di a ti le mu. Khi pakhat le pakhat i blame game hi cu za cang seh ka ti. Mah si ruangah mah si lo ruangah CND CNA nih bantuk blame game a si a hau ti lo. Mu. Cucaah zeitin dah push kan tuah lai tiah kan cun mah ha cun security le mu cun khat te ah ralkap nih tanmaro nih no cozah nih zakhain ka an huat tuk ruangah cimih ding mu a chi mung ti a pet chi mung ti ka order a um. Khat te lei ah zakhain ka cu tlangmi kan unau a si fawn. Mah issue hi cu discreetly khi dim doi ten mo khi yang ka ti ding arms to arm, force to force, reason to reason ti phun kha si lo, reason lam kha mang deuh seh la tha ding ding ka tuah ka ruah. Asin a hawa cun force cu kan hmang khawhnak lam um ko lai cu tio. Asinain reason lam khan kal si lo, reason to reason kal si lo, anmah an hotu hna chawn si lo, kan kan mi hmuh kan i hmuh ko peng ko cu kan solve khawh lo nak ding um in ka thei lo te. Asima long te table talk cabuai par i sawn se lo a tha deuh la. Kan zi si la le ralkap kan me lai mi kan thong ve ba ze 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 ti kha cu direct confrontation kha cu Kawl te hna khan lo an lung a lawm tuk sual la le mo thil tha ruah lo. A si. Na chunmang na timhmi kan ti lai cu na chimmi pawl kha kan Chinram ah kan mipi hna zong nih herh taktakmi hna kha an si i a tangah biahal ding zong ah khan kan i chiahmi zong kha a tel i tampi khan a van chim chih i thil ṭha lawng te an si. A ṭha kan i lawm. A si ahcun NLD party a ṭanhmi hna cheukhat um ahcun pumpak mi cheukhat hna zong nih khin te Pu No Than Kap cu a tuanbia ṭha lo, zumh awk a tlak lo, zumh awk tlak a si lo ti kha mipi aw an khin tampi khi theih a si. Nangmah zong nih khin a theih ko lai ca khan ti. I mah na Chin miphun hna nih zumhtlak na sinak hnga an sinak hnga zeitin dah la na cu zumhtlak cu tah na si ko lai maw ti kha van kan chim bang. Tuanbia hin ahau nih dah tuanbia hi a chim? A chimtu ningin tuanbia a kal tawn cu. Silomi ka tuanbia tialtu ti hau dan si. Keimah a ka huattu hna nih ka tuanbia an ṭialmi si maw, a ka dotu hna nih ka tuanbia ṭialmi si maw ti kha zoh hmasa ka hau. Ṭha tein zeitin dah ka ti. Mah kha na Pu Lian zong kha French hna nih a tuanbia an ṭial cu a ṭha ngai dakaw. British hna nih Napoleon tuanbia an ṭialmi cu lak awk a um ve lo. Culo mei? Cucaah tuanbia pakhat timi hi ka ding ka fel ka ti nemmam lo. A ṭialtu nih zeitindah ṭial timi kha mah kha zoh a hau lai ah. Mah ruangah kei perfect ka ti lo. Maw ka tling lo bak. Tlak tlinlonak tampi ka ngei. Maw mah kha Pathian hmai zong ah ṭha lo ve, mah kha ṭha lo ve timi cu tampi ka ngei na. Asinain tuanbia ti sawsawh kha cun mah tuanbia kha ka chim ka chim zo bang hau din a ṭial. Maw a ṭialtu pa kha hau dah si? No Than Kap a dawtu ma si? A huatu dah si ti kha si an thi lai. A pahnihnak ah zum na zum lo ahcun NLD na, NLD support tu na ti rua ka ti USDP. NLD support tu nih Pu No Than Kap zum tlak lo an ti ahcun zeitindah Tatmadaw ralkap a dirhtu Buchuk Aung San cu zeitindah an zum khawh? Tin Buchuk Aung San a fanu Daw Aung San Suu Kyi cu Tatmadaw ralkap kan huat ngai an timi cu zeitin a fanu cu an zum khawh? A kei thatham cu Laimi hmanh ah an kan uktu ralkap le Kawl acozah do ngamtu pe ka si cu teinak ka hmuh le hmuh lo cu chiah ko si law. Mi mai thisan zompi mai unau hmanh ah in uktu Kawl do ngam do rero tu khalah maw a nem zong thon tu sin in uknak ka duh lo Kawl kha hua lo ase in uknak an policy ka duh lo ti tu cu an zum lo cun kha kha cu anmah an thu si ko. Ka tuanbia ṭha ten vun ngan sela Chin Yi Yawan Chin Affairs Minister ka ka tuan lio zongah zeitindah rian ka ṭuan maw a CNF la la zeitindah ka rian ta ṭha te khan history kha ti um selaw ka tlin zong a tlin lo zong ka miphun dawtnak le culo mei in uktu hna do ka tinak ah cu za hohmanh nih ram a daw lo miphun a daw lo an ti kho lai lo. Culo mei cu ka tlinnak le nak lo kha cu cozah i rian ka ṭuan lio ah Sagaing deng ah myone 27 ah Laimi kan um. Chinpi ne ah pakua lawng an um. Mah khan Kuki an um, Thado te hna, Thado Kuki kan ti la cu Mizo an um, Aka Falam te mah dihlak kha kum nga ka uk la zeitindah no tan kap kha a uk ning ti kha zoh selaw thleidannak ka ngei ma nei lo an hmuh ko lai. Tahchunhnak ah 2010 ah khua cheukhat khi vote an kan pe lo. Vote a ka pe ta lo tu kha ka bawmh cemmi an si ko. Hriltlin kan si hnu kha cun discrimination kha um ding kha phung si lo tiah ka ruah. Democracy ah mipi nih thimnak nawl ngei ding in kan pek. An kan thim lo i an thim lomi pa nih zeidah dum na ka thim lo tiin kha revenge phun in mu phubalak phun kan tuah cun mah kha leader tlak ah ka hmu lo. Tahchunhnak ah Mizo lei nih khin maw chim ko selaw vote ka hmut lem lo. Ka bawmh chimmi cun mah si. Tahchunhnak ah khi ta sapu lei ah va kal law na tei ko lai. Kan unau hna an si le sapu lei la kha vote ka hmu tam lem lo. Asinain sapu hi vote an kan pe lo ka ti ve lo. Theih khawh chung cu thlanmual kong zong ah ka bawmh ko. Ka spirit ka cu Chin an si chung ka cun Chin ah ka theih rian kan ṭuan lai. Kan ti ram ka dawt miphun kan dawt kan ti ahcun discrimination thleidannak ti bantuk mu cu si lo ah mah miphun le biaknak phatsan in Kawl Pathian hmai ka kun dah lo ding. Kawl pawl kha kan rualpi ṭha an si hmanh ah ralkap an si kal le uktu se ralkap an si ṭhe hmanh ah in uk duhnak tum lung si lo maw kong ah cun ke cu ziang ti hmanh ah I'll never surrender ka ding a nget ding rin khami khan zo ding i in zum le in zum ding i in zum lo si le cu can help kei ti khom si ti lo. A si. Tahchunhnak na van lakmi zong kha a ṭha ngai. I chim duhmi cu tuanbia tuanbia a ngeitu pa i a chimmi le a tuanbia a ṭialtu pa i a chimmi tuanbia khi aa lo lo tinak kha a fiangmi si ko rua ka ti. I si na tahchunhnak a ṭha ngai i atu zumhtlak zumhtlak lo ti kong ah khan Sagaing ramṭhen i Chin Affairs Minister CAM kum thong hnih kum hra na rak ṭuan te hlei nga tiang kum khat chung i mah na ṭuannak chung hi pehpar na van tonpak na van chim cang i a si ah mah chungah na ṭuan chungah khan zeidah mah na ṭuannak chung in kan chimmi ca a ṭhahnem hnga ding zeidah na cawnmi na si mah cun zeidah na lunghmuihmi hna an si mah cun zeidah na siaherh bikmi hna an si mah na ṭuan chung. Ka lawm bikmi cu a Chinmi ca i ka ka ṭuanmi kha cu ani a cepian tuk le tahchunhnak ah biakinn sak kho lo ding maw? Kalaymyo ti bantuk Myopi area khan an sak kho lo. Mah ka sak khawh ding ka tuah khomi cu ka lawm ngai, ka lungtling ngai. Cun Kalaymyo ah hin ṭain hnaṭhat kha vanzam lawng a ṭumnak si ruangah tuah khawh lo ding ti bantuk maw tun ahcun an an a dihlak an sak khawh. Cu si zuk si zingnang kua ah electric ka chit dih lai ka timi zong kha kan chit khawh cang tiah ka ruah. Mah bia kha capo le nisuak ka simi si ko nain kan mai ṭam sungah National Grid timi Mahadat Airline Kalaymyo a phan khawh caah an duah cun zingnam kua zong an chit lai cu tio zingnam kua cun electric cu chit phung si si lo cu ka timi cu mah lawng ka lung a tling ngai. Mah cu development lei ti ko si. Cun kan culture kan nunphung ah a thu ta phin a dik ah phin khi tamu sak lei maw Kuki le khin khua tam ngai um cu khua 40 le khua sarih lai um cu mah te na kha an nunphung in an nunphung kan ran an talh tikah maw sipin tatat kung kin ran kha a khun tam tuk lak lo ding in ti dong kha ka ti kho. Mah kha cu maina ka chia ka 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 tuan ding hrimhrim si si. Mah nak pin lei tha ka diriam ngai mi maw ka lungthin ngai mi cu kanmah lio ah khan 2011 ah kan nih kha cabinet minister asuya poi a chia kan si lo. A pahnihnak ah facility ah motor wanci dang pahnih an ngah kan i pakhat lawng kan pek. Lahkhah zong kha tungting khuai lawng te tlem te an kan pek. Kan cini ka zi wanci kha zeihmanh a si lo, wanci sin an kan chia lo. Mah kha keimah a ka ti la cu keimah bantuk kha party ukatha he zia wanci tuanmi cu keimah lawng ka si rua. Mah khan party min in maw cawlcanghnak kha fakpi kan ngei le tui tak tha em kha tui lung in tangmi khan a ṭhet luat rua mu mi ta luat rua mi 23 lenbat kha hmuh khol da he taya kan chuai taya kan chuai tikah let's see uting sing suya kha phoisi pung si kan upati kung zong taya kan chuai te kan tai kan tai nu ah khan kan lak kha zongah facility kan hmuh mi maw motor kan hmuh ti ne ni te hna cu sin cabinet ah sui a poi wan kan si kho kan rian tuan mi zong kha a tha ngai tin budget kong zong kha kan ni lio budget zei hmanh a um lo wanci than a sinan budget sanction a um lo khami zong um kho ding kan tuah kho hi 2015 hnu lei ahcun wanci dang ning khan a kal kho. Mah kha great achievement ka lungtling ngaimi pakhat si si. Na, na thei ko lai i zira wanci timi hi a dang ngai cu. Wanci suk zong nih a khan mi si lo, tamara zong nih a phit khawh lo cu. A khan khawh lo cu. Amah mipi direct elected minister for si caah a dang ngai i Kawlram ah 29 lawng kan um. Mu 29 lawng kan um i kanmah bantuk vuanci sawsawh kha cu 200 leng an um. Cu tikah a dang lam ngai mi si an power zong ṭha ngai. Zila vuanci nih zeihmanh rian a ṭuan kho lo an timi an theih lo ruang si ka ti. Ziza timi cun affairs timi ahcun a dihlak in ṭha nak kha a um dih cu. Health zong kha an, an ti kho, education zong an ti kho, a dihlak in an tlaih khawh cu. Khua pakhat an kal lai i education lei ah an chambau mi um ahcun mah kha education department ah an chim kho. Health a si zong ah mah bantuk khan an dihlak khan an tlaih khawh tikah mah policy hi an tuahmi kha ṭha ngai. Khattelei ah mah kong a chim ka duhmi cu Chin Vuanci timi hi pathum kan nei. Sagaing ah, Magui ah, Zakhaing ah. Amah belte Kawl nih hin Bama Yi Vuanci ti panga nei timi hi mi tampi nih an thei lem lo. Zeitin dah mah Chin Affairs Minister Yi Vuanci a ra chuah ning tiah cun ka hmuh ning ah mu Kawl nih hin a ti ta si pasarih ah Kawl khi a sui ah puai kha anmah an dihlak an si. Anmah Kawl nih uknak thungeihnak an tlaih lomi a pin le ah khan cun Kachin ah, Shan ah, Mon ah, Kaya ah, cuisin Karen ah tlangpar nih uk an duh bak lo. Cucaah Bama yi an si panga an chiah tiah ka ruah. Makong ṭan lu kan ti lai maw, tlangcung nih zong kha yi ci an kan pek rua tiah ruah. Kawl pawl nih a tlangcung mi hnuai ah uk kha an duh lo. Tengdi ta ci region pasarih an mah kha an tlai dih asinan tengdi ta ci pin lei ummi Kawl hna kha Kachin Suya hnuai chia an duh lo. Bama yi yawun ci kha an chia bak. Sian zong ah khan Bama yi yawun ci an chia bak. Kazin zong mah bantuk an chia. Mu cucaah mah amah ruang kan nih zong kha yi yawun ci kan hmuhmi si ngai si rua tiah ka ruah. Tlawmpal ka ri ning tom ka sim duhmi si. Si, theih ṭha tuk si ma kha. Ko fiang maw? A fiang, a fiang. Theih ṭha ngai si kan lawm. I bihang dang ah kan van kal ṭhan lai i rang deuh te khan si ko seh law. Atu hi pakhat leng kan van kal cang i. Nang kha CNF CNA he fak ngai in ti buainak rak ngei ve mi na si ti kha kan theih i atu lio ah hlei in Hakha Thantlang lei minung tampi nih khan cun lunghrinhnak khi na cungah khin an ngei timi khi hmuh khawh a si. I na cun temporary vote peknak ding kong he pehtlai zong in khan lungawṭawmnak laklawhnak zong khi a um ti khi thawngpang kha a leng pah. I cucaah atu lio i CNF CNA le nangmah karlak pehtlaih ning cun nangmah pumpak nih na hmuh ning hna mah zong kha theih kan duh. I cun mah pehpar he pehtlai in khan CNF CNA he cun nangmah karlak ah hin i rem ṭhatnak a fek ko lai maw? Cun atu tukum chungah teinak hei hmu law cozah hna hei ser kho law mah CNF CNA CNF hna he hin federal kong ah siseh macun Chin ram sersiamnak kong zong ah siseh kutsi in rianṭuan ṭi ding hna khi nan lung ah um maw ti kha sau deuh nawn ti khan a sau pah bia hna kha tam pah i duhsah ti khan nan kan chim lo. Kum li chung rianṭuanṭi kan si. Tu lio i an leaders ka ti lai cu Pu Zing Cung te hna, Pu Sui Khar te hna, closely in kan ti lai cu rian kan ṭuannak ah hin i hmuhsualnak fakpi an um timi kha a dik lo. I hmuhsualnak a ra chuahnak hi ka hmuh ning ah kawn lei in misunderstanding i hmuhsual ding in a tuahtu an um rua ka ti. An catialmi tete an lungtlin lonak an zoh ṭhan tikah tahchunhnak Pi Zung Cung nih keimah amah hmuhsualnak te kha amah a i hmuhsualmi si lo. A poi ngaimi cu keimah kha ralkap lei le sanṭha ah saupi ka um kho lo tikah rampawn lei ah khan caan tam tuk ka hman tikah i hmuhtonnak a tlem ngai. Cu tikah kan karlak ah khan i hmusual dingin awkam tete catialmi tete um tikah mah ruang si a fakpi si lo. Kan i ṭhen ahcun fakpi a lo ko. Si lo mei kan thin a hung cang cu ta. Amah belte fakpi kum saupi te i hmusualnak ding kha reason kha um in ka hmu lo. Cucaah cun a pahnihnak ah kannih kha ram a dawmi kan si, miphun a dawmi kan si, kan nunnak, kan thlan, kan mitthli he rianṭuanmi kan si. Kan ram a ṭhatnak ding a si ahcun tuna zongah Kawl ralkap kan dohmi zong cu sabuai par an ṭhu kho, kut an i tlai ko cu ta. Si lo mei? A zeitin ah mah le mah mui hmuh sual lonak thathatam kha cu zeitindah kut kan i tlai kho lai lo i kan i hua peng lai maw? Khakha kan ram le phun ca thil ṭha si lai maw? An theih tuk, ka theih tuk. Cucaah a kaltak cu kal cang seh ka ti tawnmi kha si. Anmah zong nih an ti cang, an ti ve ko. Cu ruangah hmalei ah i hmuhsualnak a um ding um lo. Zeiti pungsan in dah rian kan ṭuan ding tiah cun kannih cu upadi bawng maw ti ko si to within 2008 framework constitution framework i rianṭuan kan si caah limit cu um maw kan ti kho sung kan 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 cawlcang lai ani zong ti kho sung cawlcang lai. Tahchunnak ah UPDJC ti bantuk 21st Panglong conference ti bantuk ah khan kan thu kha a mi hmu ko. Culo me cura force pahnih kha amo armed force le a chunglei force pahnih kha ṭhate kan i zom ahcun it will definitely have a great impact. Power kha fak tuk an ngei lai kan Laimi cu a ṭha lai ti ka ruah. A tawinak ka chim ṭhan tikah cu kan karlak zeihmanh um ti lo. Kan i daw ngai. A hau ahcun mi hmu zong kan ṭuanṭi lai, kan ṭuanṭi cang ko. Atu lei kan i hmuh sual hlan tuanbia hlun kha a hau a hau le hau nih maw kan phor an phor ṭhan le mah kha zeihmanh si lo. Mah bantuk tuanbia khan an um ti lo ka um ti lo. Cun cozah kan ser khawh tah cun fak pin rianṭuan khawhnak ding kha um. Kan i ralring ding a um ve. Tahchunhnak ah Kawl hin zer ngai le chim ko selaw RCCS kha NCN sign ko bu te in ti an duh lo ning ahcun pungmah sekhun kan ti ma mah khan mitlaih mi zong an nei. Mah bantik si kan kan i ralrin le si. Zeihmanh kanmah kanmah maw karlak ah keimah zong ah bang difference um zong um lo emotional zong um ti lo ti kha ka chim duh si. Si toi toi tein na van chim a fiang a fiang a fiang ngai. E nan kan laka atu hin cun zeihmanh i hmuh thiam lonak le i dawt lonak le i rem lonak kha a um lo timi kha zeizong te kha a thiang dih kha dah rianṭuan ding ka si ko timi kha a fiangmi a si. Cun ramkhel rian ah khan cun zungzal hawi le zungzal ral ti zong khan um kho bal lo in mu. In rianṭuan si ko ti kha a ṭha na lawm. I mah hi a pehpar in khan nangmah kong he pehtlai in zei kan ti lai social media ti mah zatlang thawngzamhnak cungah nangmah soiselnak a fawinak van chim fak deuh van chim ahcun volhpamhnak kan ti lai cu ti volhpamhnak tiang khi tampi khi a leng a um. I mah pawl khi zeitin na hmuh tikah zeitin dah na lungthin ah um zeitin dah na ruah hna. Cun a bik in atu lio ah a cang ngaimi cu hmuh khawh bikmi cu Salai Nu Thlitum nih an dohnak an soiselnak kan ti lai cu tampi hmuh khawh a si. I mah pahnih cungah khan zeidah chim na duhmi a si? Comment na tuah duhmi zeidah va kan chim kho lo? Tlangcung i na kai tikah cun tlangcung i na lawn kan ti lai ma? Tlangcung ah kan kai tikah cu thli cu thirang cu fak ko cu. Miphun caah a lu cem ah ṭhut kan duh rian kan ṭuan lai mi ca kan ti cu mah bantuk kha cu um phung si tiin ka ruah sawsawh. Mah kha kan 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 tuar khawh lo si cun maw MB song zong ngei ding kan si lo. In lungthlitum kong ah cun lungthlitum ka si lo. A bia leh zong a hau lo. Lungthlitum cu lungthlitum a si, no than kap cu no than kap si. Culo mei mah khan dih lai ka ti. Cun a pathumnak ah a caan caan ah ti kan dihlak ka si rua a a hau miphun an si ka tinak si lo hau pengtlang ka tinak si lo li le li khan chim le anmah lila nih an zum tawn rua ka ti mah kha a fawi te cu mu kan khua lei zong ah khin te Falam ah tuanbia pakhat a um. Tlanglo lei an ti lai maw khi Matubuk lei i ziang si zun an thawmi cu khi Chin mual phak ah cun ek ah cang ti bantuk keimah bantuk kha maw kha cu bia leng mi si keimah le cun za ka problem ka ruah lo i anunung berah ma bantuk volpamnak maw personal character assassination hi keimah a sa cun a poi lo nain chung le khat kan ngei ve a kan dawtu an um ve anmah kha lung a fak mah kha cu ṭha lo no mah ruangah an ambition an tumtahmi kha hlawhtling fawn dai lo mah bantuk kha cu yang si a niam tuk ka ti kan political ning kha mu a niam tuk a si caah we have to fly high sangpi kan zuan kha ṭha i khami kong ah ka chim duhmi cu ka nunmi cu ka nu i ro in cami cu Ka fale hna, kei cu farah te rethei ka si. Ro kan pek duhmi cu duhdawtnak bak leiba nei hlah kan ti. Lek cathiam zong si lo, duhdawtnak bak leiba kan ngei lo lo. Tit for tat ti bang in maw, ke pu balaknak ti vek cu endless a dih kho lai lo. A ka chimmi ka chan lai, a ka chan lai, a ka chan lai. Zeidah hlawknak, zeihmanh si lo. Cucaah chan ding ka nei lo. Cun a nun a cemnak ah cun ti mah bantuk kha cu ambitious man Khi ram le miphun caah wanci chuk in maw tamra in maw du tamra in rian ka ṭuan lai ti tu pa nih ka a lung ta ta a hman a hau. A caan caan a ṭha dah ko mah bantuk kha. Ah mah tin maw an ka hmuh. Keimah le keimah nih ka mi hmuh ning he an i lo ṭung lo. Mah hin le zei ti na kan lak khawh lai ti khan a ṭha lei in lak kha a ṭha sem tiah ka ruah. Cun mah zawn ah khan ti keimah le keimah bia ka chim tikah ka hna tin ka tham tawn tuna zong ka tham tawn. Ka thei lem lo. Ka nupi nih khi audience lakah um tikah khan mi lam ah bia na chim tikah na hna ka ting khot khot tham tham hlah ti. A ka chim duhmi cu an kan zohtu nih an hmuh ning ah khin khi kan weakness maw kan palhmi kha an hmuh kho cu kanmah le kanmah cu kan i thei ngal tawn lo. Curuangah zeizong volhpamnak si zongah character assassination a si zongah a tuar thiam a dan kan thiam ahcun a ṭha dih ti ka hmuh ko. Ka lawm. Si. Na bialehnak ṭha ngai mah ko tai cun. Keimah pumpak zong in ke zei ka ti lai mah lehnak a tuahmi cungah khan ka lawm ngai ve. Si a ṭha. Atu online kan zohmi kan hawile kan mipi hna sin i biahalnak ti zong kha tlawmpal ka van zoh pah chun lai i biahalnak kha a chang chap te khan zalen lo in khan mi cu hal awk a ṭha deuh ko timi tete kha ka van hal pah cang lai te. I atu kha tlawmpal te khan rak chim cang i mah comment tlangholh timi kong le official language le cun kanmah state pakhat ah holh cawnnak literature lei khan ti. Mah cawnnak tete kong he pehtlai in khan ka van hal ṭhan lai i zeitindah atu kha na rak chim cia in atu change ramkulh chungah zung lei ah rian an ṭuannak ah zeizong te kha Kawl holh khan a kal dih. I mah he pehpar in khan tah mah kong he pehtlai in hi hnu lei ah khin zei bantuk planning dah nan ngeih? Mah official office language ca khan zei bantuk timhtuahnak nan ngeih? Cun pakhat a um rihmi cu Chin ramkulh chungah Chin holh hi 22 hi an cawng lio ti kha theih a si. I state pakhat lawngah 22 holh 22 kha an cawng ti kha a si i November thla 2019 lio ah khan mah holh lei rianṭuanmi hna le hluttaw palai lei hna nih meeting an tuah i township Myone township pakhat ah holh pakhat lawng hi cawng cang seh timi kha ruahnak a um ti kha a si. Nain mi tam deuh nih an duh lo i ti kha a si. Mah hi pehpar in khan ta CNLD le zong siseh, macun nam a pumpak zong siseh, hmailei caan ah mah holh cawnnak kong he pehpar in siseh, office language kong he pehtlai in khan siseh, zei bantuk timhtuahnak dah nan ngeih i zaangfah tein kan chim thap lo. Mah kong ah kan party policy kha cun ka chim kho lai lo i ti. Keimah bulpak hmuh dan ahcun English le Laiholh a si zong ah maw Chin holh pakhat khat official language in kan tuah lai kan ti zong ah hin caan sau deuh a hau lai. Zeicahtiah cun tuna 22 kan cawng kan ti tikah mah kha primary level lawng siseh law primary level cunglei ahcun a panga ti bantuk khan asiloah pakhat lawng kan cawn cang lai timi kha cu policy ah kan ngei ah a ṭha lai dah. In aho hrin le hnam an si zongah anmah nih anmah tappi ṭong tappi holh kan ti lai cu mah kha cu a tlau an duh lai lo. Cucaah anmah ca cun a sang cem ah ti mula dan cawng kan ti lai cu primary level lei an cawn khawhnak a si ahcun a ṭha lai. Amah belte kha mi chunglei kha cu kan i funtom khawhnak caah Lai Laiholh a zeizei a si zongah mah mah kong ahcun kanmah nih politician khan guideline kan pek lai i a thiammi linguist taktak nih khan zei bantuk maw Laiholh Chin holh dah kan tuah lai kan ser lai ti kha anmah kha assign kan tuah lai anmah nih an tuah lai i a ṭhacemmi kan kan cawn khawh ahcun a sau tuk hlan ah pakhat kha cu a hlawhtlinnak kan hmu lai tiah ka ruah. Mah kha it will take time, decades a hau men lai dah. Zeicahtiah Kawl hi kan man tuk cang. Kum nga, kum hra kanmah nih kanmah CNLD term chungah khan mah kha a taw zong a taw cu kan thok thei ding, bul cu kan ṭan khawh lai a si natein a dihlak cun achievement hlawhtlinnak cu kan hmu thei ding tiang ka ruat lo. A si, mah pe party hin khan nangmah na hmuh dan ti kha van nolh than law a theih zong kan theih ciami zong. Kan aw hlau maw? A song a hlau maw? Ka thei ko ti. Ka thei, ka thei. Okay. Mah pe party hin khan van chim ṭhan ko law a thei ciami zong ma cun chim. Malten ring deuh in na tong ka thei thei lo le. Ko hei chim hnga lo. Okay. Na thei zo ma? Oh, ka thei, ka thei. Okay. A si cun mah pe party he pehtlai in khan ti van nolh ṭhan law na cun a thei ciami zong kan um ko lai na ti na na tiin khan mah tlangholh common language kong he pehtlai in khan zei hi dah Chin State ah hin kan hman ah a ṭha bik ko mi hi cu ka dirpi ko lai tiah na timhmi zei dah si ti kha kan fianh ta hmanh law ṭhan in. Mah tlangholh kan ti la cu tlangholh rasuah ning hi tuan tu tuanbia kan zoh tikah political power ruangah a chuak kho. Tahchunhnak ah Alexander the Great hun lio ah Greek holh kha an power in maw an power ukchuk tuan sinak in kha holh kha a ukmi ram dihlak an ṭol ko. Roman Empire si zongah English si zongah mah bantuk khan a kal. Cu sin Kawl lem si zongah uktu an power khan khatin a kal. Amah belte kanmah Chin sung lila ahcun mah bantuk si loin kan holh umtuning hi communication kan ti lai cu transportation maw i hmuhtonnak maw nitin te i hmuhtonnak a tam ahcun kan holh hi a common kha cu common i kan hmanmi kha cu pakhat cu a chuak ko lai tiah ka ruah. Amah belte mah kha rinsan in kan um ahcun a si a si kho lai lo. Cucaah basic ahcun tahchunhnak ah primary a si lo zongah tangli tiang kan cawnmi kha cu tun 20 22 na ti ti 22 si zongah poi lo 21 a si zongah poi lo. Amah belte kha mi cung lei ah pakhat khat kan i funtom khawhnak caah pakhat holh pakhat cu kan hman a hau kan ti ahcun kanmah politician hna nih si loin linguist expert hna nih khin a cat khawh chungin assignment pek i law holh pakhat cu chuak ko lai tiah ka ruah. Mah ban tahchunhnak ah Nagaram ah khin Nagamese tiah khin Bengali tel, Assamese tel, Angami tel, Au a tel. A dihlak kan mix tikah tun ahcun common language, official language an ngei cang. So mah bantuk kan kan tuah khawh ko. Amah belte kum li kum ah tuah khawh ding thil a si ti ka ruat lo. Foundation cu kan chiah khawh. Foundation kan chiah hnu ah a hnu zultu cu an um a hau tiah ka ruat. Mah holh theng khi siseh ka ti lo. Wait, well, keimah hmuh ning ahcun an hmuh linguist pawl an kan chimmi mu kan i northern side i kan holh hmanmi hi booster ti bantuk ti khi a thunak a tlawm caah Lai holh si zongah Falam holh a si zongah Mizo si zongah a thun a tlawm tuk caah cawn a fawi an ti. Mah khan i fonh khawh ding khan zeitin ah kan tuah lai? Khat le khat i do peng i maw i khi khi a ṭha lo ṭha lo ti peng nakin an i fonh khawh ning kha kan phone ahcun a southern part khin an hmuh tikah booster an ti le oh oh timi ti tikah northern part in nan cawn a har ngai lai an kan ti. Linguist pan pan mu cuti si ahcun linguist nih an theih dih. Culo mei amah lawngte mah hi Lai holh siseh Laizo siseh Mizo siseh ti bantuk khin kan kal peng ahcun a har men lai dah tiah ka ruah. Mu zeita luat do zong ah khan Chin pin luat do cu ti seh law a ṭai khang kan um lai i lung rual lo nak kha chuak kho lai. A chuak a chuak lai. A chuak ka phang. Amah belte pakhat na siseh kan ti ahcun kanmah politician maw leader si loin linguist expert hna khi tu Nagamese a sertu i nih an ser khawh bantuk ser khawh ser fawi tin kan hmuh khawh nga ka ti. Nan thei kho maw ka thei lo. Kan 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 aw kha fian lo ve. A ṭha. A fiang ngai ko. A ṭha ngai. E, nangmah na tuah dingmi ka rak an halmi zongah khan pakhat na van telh chihmi te kha atu ah van ve chap ṭhan law ti ka duhmi cu mah Salai J Bik Thawng nih rak chimmi pakhat kan hmuhmi um e. Atu le Chin Party policy chung in zei kan ti lai van hal ahcun kokek thil man sung ti. vawlei thil chuak natural resources pawl hi Chin State Chin Pyine a chuakmi hna hi a miak a tuak an 70 percent hrawng cu tlangcung ramṭhen ah hin chiah kan duh ti kha a rak si a langhtermi ah mu. E ma cun ralkap le USDP chan in nihin tiang NLD chan tiang mah zong kha atu tiang hi hluhchuah kho lo kha a si i ti kha a rak langhtermi kan hmuh i mah kong he pehtlai in vawlei thil chuak kong he pehtlai in khan ti zeitindah Laitlang ah hin zei bantuk thil man sung pawl vawlei chung a chuak dingmi thil man sung pawl hi zei pawl dah um i mah pawl hi zeitindah zohkhenh tawlrel ding kha nan duh dan nan timh dan a si timi zong kha ka duh cun mah kong ah cun ti kan Chin ne lawng in kal khawh si ding tiah ka ruah lo. Zeicahtiah tlangcungmi kan dihlak khan national resources kha kan i tluk lai ti ka ruah. Chin ne hin zeihmanh a chuak lo timi bia lawngte a dik lo, a hmaan lo. Myone tin an dihlak in a chuakmi um dih. Chromite, nickel, lead mu, white gold ti bantuk cui kan timi kan ahcun khanauh sin ti bantuk a har ngaimi mu. Tucun Paletwa si zongah well tu i Zakhain ram i suangmi khi a source a hram taktak cu Paletwa ti si cu. Cu ruangah national resources cu state pasarih le region pasarih a zaten dihlak sungah khin Chin state hi a lian bik pawl si ding ting ka ruah. Amah lawngte kha resource sharing ah khan policy tu tiang kan lungkim zong um lo i 2008 constitution bek kan feh si le kan ngah ding kha tlawm tuk. Maw 2% fang maw khi si tikah khan a cang cang the lo ting kan ruah. Kanmah cozah kan dir ahcun kan ram ah muitawng muitawng an ti maw ka ti ve national resource a lei mi hrimhrim pakhat hmanh um hlah seh. Khami dan felfai ten tu a che style in 70% kha a hlawngmi kha Chin state hrang a ra ding ti lawng ah tuah seh timi kha cu kan duh dan si ko. Amah lawng te khami law upadi si the ding kha cun union law rori a lut tu kon te. Si. Kan duh dan pakhat si ko. Cu lo si kho lo. Si. Te na khan na van hrilhfiah i a ṭha ngai, a fiang. I cun a pahnihnak ah Kawlram chung cozah rianṭuan tikah khin buainak khi a tam ngai tawn. I tahchunhnak ah project pakhat khat rianṭuan ding pakhat khat cozah nih timh a si tikah macun company pakhat khat hna zong kha rian pek rianṭuan timh tikah khuami lei in dohnak duhlonak ti bantuk kha a um tawn ti. Mah bantuk caan ah khin tah nanmah kut chungah khin mah bantuk thil khi cang selaw zeitindah na tawlrel hnga? Mah kha cu tu kan chimmi mu 1894 i land acquisition law an timi meeting upadi le ram ram mu khi tu kan chimmi vacant fallow virgin land law timi le miluat mi zeiti cusin pungsan form 105 106 le form 7 ti bantuk ti grant ti bantuk khami kha fiangfai ten Kawlram in kan nei lo. Kan nei lo tikah mipi tampi thuchimnak ah Laitlang ah culo maw Tonzang ah Cikha ah an ram kha kan ram kan pupa san an ti tikah conflict a suak cu. Himi law hi cu union level in ṭha tein an tuah lo ahcun kami buainak cu a phi kan nei dah lo ding. Kan buai peng lai. Ziang ti le mipi kan mi kan kan ram a si tin claim an tuah. An nih kan cozah khan cumi khami an va ti tikah khan kha a sin pi the lo. A lamzin a um san cu thuṭhimnak a Chin state ah cun kan tuah themi um san cu company pakhat kha thuṭhimnak ah complet ah khanau sing lai ding in maw ceuh lai ding a si ahcun ṭha tein a ram neitu paingsin le owner true owner pawl kha le kha kan biak hnuah complain um lo ding in tuah lawng ah a ngah fam te te. Cumi lai hlan lo kha cu a ṭha lo. Cumi tuah ding cun a hmaisa bik ah resource sharing dan felfai um hmaisa seh. A pahnihnak ah who own that land zosi khami ram neitu timi ka fiang fel ten dan um seh kan timi si. Kha pahnih a fel lai hlan lo cu tuin a simmi buainak cu um rero lai ding. Kham theih si lo. Dan mumal kan nei lo cu. Curuangah Kawlram len lo khi ṭha tein study va tuah pakhat man felfai tu tiang um hrih lo cu. Tahchunhnak ah Pungsan Khuanik kan ti pengmi zong khi Pungsan Khuanik thlacam cu Phairawn lam maw Lower Burma le Upper Burma i law an rak tuahmi si cu. Kan i tlangcungmi thaw cun irrelevant si cu khi a sei lo mi si la la cu. Cu khat effect tete kha a um tikah dan ṭha tein union an tuah lo, kan state khan kan tuah lo le kha mipi atana kha cu um rero lai. Kan phisin kho mi si lo. Kan phisin thenak lamzin um cu pakhat lawng um pi le ding in Chinpi ding in reconciliation tuah asilole zawci cuzat khazat lungthin kan lo pek ding cumi khua nan nih kha a neitu nangmah ti lawng lamzin um a dang um lo. Si. A fiang ngai, a buai ngai mi kha a si i level zong siseh cun pakhat power pakhat nawlngeihnak zong an khan hruai khawh tuah khawh si lo i policy tampi kha ngeih a herh ti kha a fiang tuk hringhran. A si ahcun topic a tlangtar dang ah kan van lut ṭhan lai i hika halmi pakhat si Chin ramkulh cozah kong mah corruption i eihmuarnak thurhnawmhnak kha tuan zong ah tlawmpal na rak chim chih te. Mah kong he pehtlai in khan van pe chap ti ka duhmi cu a ruang cu Chin ramkulh hi Kawlram chungah a thurhnawm bik, eihmuar a tamnak bik a si kho ti kha mi tampi nih khan ruah a si. Macun Chin Bridge Institute nih an rak tuahmi dothlatnak survey zong in khan theih khawh rak si. Cun naite ah Asia Foundation report zong ah khan Chin ramkulh hi ramkulh le ramṭhen vialte hna lakah transparency i fianhlanghnak a tlawm biknak ah a pahnihnak state hmun a si ti kha a langhtermi zong kha um fawn i i atu CNLD nih teinak hmu law mah corruption ei hmuarnak kong he pehtlai in zeitindah tuna khan rak chim cang i a hram phongh ding na ti le te mah kha zeitindah nan doh lai, zeitindah nan kham khawh lai ti kha fiangfai deuh kan chim khawh hnga ma? Ma corruption ratnak hi moral corruption si. Kan rethei tuk ruangah kan thinlung kha a corrupt i paisa kha ngah kan duh cio ruangah a ra suak an ti. Asinain kei cu khami donak ṭha bik cu ram le miphun duhdawtnak in kan do thei ding ka ruat. Cu si khami do theinak ṭha bik cu uktu top dong in a feh le khami zawn ahcun a ṭha. Top down ka timi cu democracy ahcun bottom up in a feh ko nain corruption do ding cun top ihsin fek zet in admin ah siseh amai te tahchunhnak ah ti construction minister asilole health minister a za ten kan hnuai kun hnuai ummi khan CM khan chief minister khan cabinet minister pawl khan nanmah le thana nanmah le ministry ah maw hina a phunphun a pepe in um viau cu khai pawl kha corruption ziang man um lo ding in tiin maw Chinpi na cu peng pakua lawng si ol te si tha te transparency um ding na tuah i accountability um ding a tuah si ahcun kami corruption cu ol tuk in do thei tin ka ruah. Tu cu tlun lam ihsin tha ten check awknak le ziang la um lo ruang maw su ka thei lo. Hnuai lam ah ziang tin si thuthimnak ah tlawngsia pawl asilole cozah hnaṭuan pawl hna ngah ding ah tingkul ting 30 an pek timi kha report in pek lo, report in pek lo, report in pek lo, action kan la ding si ti vek man kha ngah lo cu. Tahchunhnak ah health Chiangmai i asilo pingezi wanci ṭhana a kai tu pa wanci khan a hnuai ah low level ah kan ti ding maw mune ping ya yi mu khayang ping ya yi mu chong uk chi ma sa kai pawl khan thil fe lo um a si le cu zone town la ding health asilole education minister kha a resign ma tul cu a resign thei tul cu amai department tha te na kil khol tul cu cu ti vek tho tho in construction department kha le solugi wanci khal in an hnuai ah lamzin tha ding a tha lo ṭhe le ṭhe fawn paisa le semsan to van si le cu amah ka ka fit lo tiang resign ngam tul kha vek phun khan kan feh si le cu corruption zong ten kan do ne ding ti. Thabak. Adang ah biahal ding ka van peh ṭhan lai. Nazi pahnih deng ka van kal le tu hi. Dih tuan khawh ding kha van i zuam ko a ti. Siseh, atu mah 2020 general election ca hi CNLD lei in candidate vialte lakah ti nu pei zat dan um ahcun kum no kum 35 tang hi pei zat dan um ti kha van kan chim chih law mah a dih in khan zeitindah atu thimnak kong ah timhtuahnak nan ngeih ning si nan cawlcangh nan cawlcangh ning a si van kan chim chih law. Pakhatnak ah nu hi pariat pariat lai lawng kan um. Tu kha zakte an sial rero lai mu. Mino hi sorry mino hi kum 35 nuai hi pariat lai lawng kan um. Nu candidate hi panga lai lawng kan um. Mino an mal tuknak ka ruahmi cu kan constitution kan zoh tikah kum 35 a kim lawng ah minister vuanci an ṭuan thei cu. Cutikah vuanci tiang ṭuan theinak beiseinak nei pawl hrangah an thinlung ah 35 ka kim lo si le vuanci ka ṭuan thei lo ding si ko ti mi ruahnak um pei maw tinak tla kan nei. A pahnihnak an nunau lam cu kan mai background history thon a pehpar. Kan pu pasan lai sin nunau timi cu a hleice in ram uktu le ram hruaitu khuabawi khualal ti viak a ṭuan dah lo si tikah MP vun cu ding ti khal hi an thinlung ah a tlangpi tu nam lo mipi lala khan an unau tete ti vek ruahnak ruangah kan culture kan nunphung thawn pehparnak um pe maw ti kan ruat. Hmanhseh CNLD kan lung kan uan nak tha kan ti zennak cu tuna mino activity a tam tuk. Kan mino sungah cathiam sang Kawlram sungah BA, MA, PhD tiangin ramdang khal a tam tuk. Party dang nakin tam sawm an ra um tikah Chin party hi kan lungawi zetnak si. Kan activity kan cangvainak vun ruah tikah khin ah kan plan Mindat, Matupi, Hakha, Thantlang te a za ten Kalaymyo lam tiangin mino activity hi tuhlan election voi hnih um zomi ah kan hmuh dah lo mi mino cangvainak nasa tuk kan hmuh tikah Chin party siseh, Chin miphun siseh, Chin miphun pawl hin Chin party i dinpi i a hlawknak a ṭhathnemnak ti khi a mino lah lan theihthiam vivo tikah kan Chin party khal a ding suak ding kan mai san a cem kal si le le hnu ah a ding vivo ding ti kan ruah sannak kan neihnak san bik si. A ṭha. Si. A hnu bik biahalnak ah si ko seh. Hika ah pakhat comment in a rami kalok a ṭha hnga maw ti ruahmi cu atu i Hakha i NLD nih an tuahmi Hakha innhmun thar an samhmi kong he pehtlai in khan CNLD cozah nih hin siseh law zeitindah nan tawlrel piak hna hnga ti kha a si i mah kong he pehtlai in khan tlawmpal te na ruahnak um maw zaangfah tein kan chim khawh lo. Khami kong kha detail a Kawlṭong a ti sik tuk ka thei lo nain mah le ram kong ah cun te a ṭha bik cu kan Chin mipi thinlung ṭhalo kan um lo ding ka ruat. Mi zapi hrang a ṭhatnak ding a si ahcun kan ram kan siam ṭheh ding ka ruat. Curuangah acozah neitu acozah dingtu khan a neitu owner a ram le a leilung ka nei titu a nei taktak lo hmanh ka nei titu hnenah siseh a nei taktak tu hnenah siseh fe in kha himi ram hi tlangleng zin maw maw bus dinnak ah maw asilole khuapi hrangah Hakha khuapi hrangah Falam khuapi hrangah ti vekin maw a ṭul dan ṭha ten simfiang hnu ahcun tuah sehla buainak hi za ah 80 tuk cu um lo ti ka ruat. Kha vek kha amal deuh si pei maw? Fetar hatin ram nan ngei lo, cozah ram dih a si, naingan do ram dih a si ti phun kan ti si le cu Laimi cu kan khua le kan ram par ah thih kan ṭih lo cu. Buai kan poisa lo. Kan mizia a si. Kan hnam i uniqueness, distinctive si. Kan ropinak, kan ṭhannak, kan ralṭhatnak si. Cu ruangah a dik lo ti kan theimi par ah cun thi kan ngam lo mi ah khan uktu sawn khan ha mipi uktu cozah thatham cu nan ram mipi thlan mi nan mai hrang riantu kan si nan tlu nih um ding kan si lo hi ram hi Lairam a si ruangah pupa ro le ram vekin dan in a fe cozah ram kal si lo naingan ro timi cu mipi kan si la lan si tikah nan mai ram si asinain khua le tlang le mipi ram a ṭul mi si tin ṭha ten sim seh la Vuanci chok a za ten ṭha ten sim seh la buainak hi cu tui buainak hi ka hmuh dan ah ka thei ban chin tawk ah mu za za ka ti lo za 89 cu a um lo ka si kan i cozah siseh cu ka ti phun kan feh ding a ṭul tuk mi khuakarnak ding thu tla vek ah cun kha a neitu an timi ṭha tein kan va biak so so khavek i pakhat le pakhat mutual respect kan ti ding maw mutual recognition um lo tukin kha cozah kan si kan thu thu baba nge nge power kan nei ti phun a fe si la cun dainak um dah lo ding ziang ti le Laimi cu taktak tiah ya si tui ka sim zo bang khan an theih dingmi thei lo tampi um ve si si. Acozah cu zo som an si timi kun hman cu sin cozah dintu mipi kan si, mipi sawn kan lal lo maw ti ruahnak tla rak um thei fam te ti a phunphun kan thuam tikah tui ka ti ve khan Kawl ṭong in maw hing hi nai nai kan feh su le su buainak tampi su a rei ding ding ko ka ka Lai party su kan feh dan ding su ko. Se no ai zat. A kan zohtu dawtmi u le nau hawikom vialte hna, online in comment in biahalnak tampi zong nan rak tuahmi kan hmu ko. I sihmanhsehlaw mi tam deuh, mi zapi a huap lo deuh biahalnak te hna kha cu kan rak hal ti lo caah khan theihthiamnak kan ngei ti kha a karlak te ah khan theihthiamnak van hal kan duh hna. Cun tuzan kan biahalnak zong kha suimilam 2 leng tiang si cang caah khan a donghnak lei kan kal hna lai i a hnu bik te ah Pu No Than Kap tuzan bantukin lungsau tein biaruahnak caan na kan pek i bia zong na rak kan leh caah khan kan i lawm tuk hringhran i a hnu bik te biacah na duhmi kan zapi sinah a rak kan zohtu hna kan mipi hna sinah biacah a donghnak a chim na duhmi kha kan chim ta law kan i lawm ko hnga. Biacah ka duh bikmi cu biacah ti lem ah ti biaruah kan ti lai cu sungkua pakhat kan si zo i Chin Party timi hi a dirhtu le a hnaṭuantu kan nih ukatha chairman kan si kal le CEC kan si kal le kan ta lawng si lo. Kannih cu mipi hrangah kan miphun hrangah tiin a hleifuan in lahkhah hlawh nei loin hnaṭuantu men kan si. Chin Party neitu taktak cu Chin mipi kan dihlak kan si. Chin mipi dihlak kan si ruangah Chin Party hi Chin mipi nih an dirhkam lo ahcun a nung kho bal lai lo. Ra sau zong a daih lai lo. Chin mipi nih mah hi kan party a si. An rianṭuan an an tinhmi zong hi kanmah maw kanmah khua kanmah ram kanmah miphun ca a si ti kha fiangte kan theih hnu ahcun keimah hmuhning ah sizungzi ah i thlannak ah i thimnak ah kanmah kha vote kan pe u ti len zong a hau kan zum lo. Nanmah nih hong kan hruai u an ti lai. Tahchunhnak ah No Than Kap kha a tling tlak lo kan ti ahcun No Than Kap hna tling tlak lut ko u ca tuan ve u ca silo mei No Than Kap nan duh lo an huat a si ahcun amah hna ke a fit deuh mi a tling deuh mi mi tam tuk kan um ko lai tiah ka ruah. Cucaah cun kan kal ning kan thil hmuh ning hi thlak thleng a hau cang ti ka ruah. Chin miphun nih Chin party a dirhkam ahcun No Than Kap, Pu Ngai Sak, Pu Ceu Bik le te hna lawng ah khan si lo. Kan miphun caah khan min hmai hngalnak, min hmai ngahnak, mi hnamdang nih respect an kan zahnak, an kan upatnak kha si ti kha kan theih a hau. Tahchunhnak ah Sian le Zakai hi Kawl le Vai lak an va um tikah an miphun dihlak in an party dirkamh ning an thiam ruangah za an co, upat an co. Tahchunhnak kanmah tlin lo ruangah si ko lai. Kum thong nih 15 tahchunhnak ah MP pakhat hmanh kan hmuh lo tikah kan pisu lila nih na chong tweet yang si na seti pilung ila kha na khan nan tel kho lo on kan ti kan tel kho lo. A hau dah sung no than kap sung lo ngai sa sung lo pu zo zam sung lo hau dah sung kan Chin mipi caah biachimtu kan um lo tikah kan sung. Kan van ne na ka CNM nih bia chim kho i kan van nei. Asinain CNF lila nih le net kai riam lei tlai tu a dirkamtu an hnung a dirtu kan um maw um lo. Khakha Chin mipi nih a Chin party hi ka party si na party si kan dihlak party si ti kha fiang cikcek kan theih a hau. Mah kan theih lawng ah kan duhmi kha cu kan ṭuan khawh lai. Tin hriamhrei he ṭhawng ngai in ralkap lai ralkap ating ating in kan um lai i kan tei bak lai ti phung kha cu kan ti khawh cun a ṭha ko. Amah belte mah si lo khal in Kawl in uktu hna maw kan tai lo zongah Bama taciat Chin taciat pungsan kan duhmi federal a si zongah mah te khuakhan lairelnak si zong kan hmuh khawhnak lam a um. Mah lam kha cu election ah kum la voi i thlannak ah i thimnak ah Chin nih Chin party dihlak in vote hna seh. Keimah duh ning ah cun ka tuak ning ah cun Chin patling dihlak nih nutling dihlak nih Chin party lawng ah MP cuh hna seh. Kawl party pakhat hmanh ah candidate um hlah seh. Cun an um zong ah mipi nih i thlannak ah Chin party lawngte kha za ah za asilo za 98 maw 90 maw pe vote pe hna usih. Tu nih miphun damnak kan ca lai kong maw kan duhmi za a 80 cu kan hmuh kho bak lai ti ka zumh mi si. Zeicahtiah kan thinlung kan thinlung kha i donak ah khan miphun duhdawmi thinlung khu cu aho nih an tei lo. Aho man nih an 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 tei bal lai lo. Hnam dang nih ka ti na. Kawl pawl kan tluk lo nih Kawl hna nih khin zeitik hmanh ah Chin party ah Zakhain party ah letama mi mi sawsawh zong nih vote an pe bal lo, me an pe bal lo. Zeicaah hnam pitling, hnam upa, hnam phunsang ei an si cu ti khi lungput an ngei. Anmah mi mi sawsawh man khi kan nih cathiam sangpi PhD te na bawi nganpi hna nih kan tluk lo cu ta. Kawl party lo cun kan nung kho lai lo, zeihmanh kan si lai lo, Lai party dir a hau lo, Lai party a sawsawh nih zeidah tuah khawh lai ti lungthin kan ngeimi dakaw miphun dang nih an kan an nautatnak cu. Cucaah mah hi keimah i vote u, no than kam i vote u, wanti cu ka tlinnak ding si caah ka ti mi si rimrim lo. Kan miphun damnak ding caah cun Lai nih party a dirkam hi a sualnak um lo. Kawl nih Kawl party a dirkam sualnak ding um lo. NLD zong a ṭha, Jen Kan zong a ṭha, an Kawl ca a ṭha. Zakhain party a ṭha, anmah Zakhain ca a ṭha. Chin party a ṭha, Chin party a ṭha. Cun a hnunung cem ah Chin party hi zeicahdah kan vote lai, kan dirkam lai tiah cun Chin party a timhmi hi miphun damnak a si. Lei siseh, lam siseh, sianginn te hna, mithmuh i tuah khawh lawlawng sersiam ding ah kan timi si lo. Mah kha cu kan tuah ko lai, a ṭha khawh chung kan tuah lai. Kan tuah zongah Sunday kan tuah lai. Kum khat, kum hnih i a rawk dih dingmi kan tuah lai lo. Mah pinah kan duhmi cu kan miphun damnak dingah kan caholh a nung bak la nung bak dingin kan tuah lai. Chin kan tuah kho lai lo. Kum li kum nga zong kan tuah kho men lai lo. Amah lo a hram kan bunh lai kan ti. Kan fale nih kan naule nih an chunzom lai. Cu lawng si lo. Kan nunphung tuna ram kong ram thuah kan buai tuk cang. Khua an hrawh, khua hrawh te hna, bulldozer he JCB he ti bantuk kha zong kha a ṭha lo. Kan hnam nunphung kalchia tein leram kong ah kan pupa ran kan kal ahcun mah mah dihlak ah buainak um lai lo ve. Kan khual kan ram misual kan si sual lai. Aluktama sisawh kan si sual lai ti kan phau. Kan phang. Ne cun miphun lawng a dam lo si lo, kan ram zong hi dam lo ti kan theih a hau. Tahchunhnak ah Kalemyo in cu kal tuah Lai Laitlang nih kan kalnak tu hlan ah cu tung pin ah Chin pin ah cu su ba i si. Tun ah cun mel hnih mel thum a phak khaikam tlang kam ah kal cang. Kan ram a dam lo. Kan ram hi zawk da ko. Vuibula lei ah van kal va va kal than u. Vuibula in han kal tikah khan falong pahnih deng kha ram khan nor le Vuibula Amau bu Pamunchawng Pamunchawng khuasir te ah khan Chinpin ah cu suba tin an chiah bak ko. A chiatu hna kha ho dan si lan bu so si cu. Asinain kan Chinpi ne cozah nih mah kha a humhalh ngam ṭung lo. Zeihmanh a chim ngam ṭung lo. Party dang ah Kawl party kan um i Laimi kan si ko, kan fim ko, kan thiam ko. Asinain kan umnak party ah i zirin kan rianṭuantu kan holh ding zi hi Lairel dah kaw. Lai party na um cun Laimi ṭhatnak le a ram damnak, a miphun damnak kha a sinak ning tein na kal na kalpi khawh. Kawl party na um ahcun nangmah Laimi na si zongah tu na kan chim bantuk kan ram damnak kongah kan ramri kongah na chim deuh zongah na chim khawh zongah na chim bal lai lo. Zeicah anmah di nih ah dam kong ta tu an mithmai kan mithmai zohmi kha a dang cu. Tuna Lai party cu a dina ka chim duhmi cu Lai party cu kan ram kan taw cu Chin mipi si. Chin mipi ah an i ṭhum. Chin mipi kan thi dih lo ahcun kan tlau dih lo ahcun hi party hi a dung zungzal lai. CNLD ti min hi kan thleng kho. Hi te mah ti hin zong a si ko. Asinain Chin party rirem cu a nung chin lengmang lai. Kan lu ah hodah kan chiah? A tam cem nih lei le van miphun nang keimah a kan sersiamtu Pathian cung lu cem ah kan chiah. Kan taw cu Chin mipi an si. Kan lu cu Pathian a si. Pathian nih a kan philh bal lai lo. An kan lam kan hruai lai. Cucaah hi Chin party hi dirkam election sawsawh ah teinak hi a biapi ko mipi ca rian kan tuan khawhnak sia election sawsawh ah teinak ding lawng rian kan tuan lo kan Chin hna thla kan Chin mipi kan dihlak Kawlphai ummi, Sagaing Dai ummi, Makui ummi kan dihlak kha i pum i funtom khawhnak ding zong ah rian kan ṭuan si ti kha chim ka duhmi si. Kai lawm. Kan i lawm hringhran. A ṭha tuk tuzan caan ah Chin miphun kong le Chin miphun Chin ramkulh sersiamnak kong he pehtlai in Pu No Than Kap atu bantukin biaruahnak caan tampi na rak pek i na rak kan telpi khawh caah kan i lawm tuk hringhran. Cun tuzan ah kan telpimi miphun pa rona vialte hna kan i lawm. I kan zapi a rak zohtu a ngaitu hna caah kanmah pumpak ca zong ah siseh kan miphun ca zong siseh hlawknak tampi um lai ti kha ruahchannak tampi kan ngei. Tuzan kan caan hmannak kan biaruahnak cun atu hin kan rak dihter cang ko lai i hmailei tu kan rak tong ṭhan hna lai. Nan zapi mang ṭha cio. Ṭha.